Monetary Policy Committee ou MPC, dirize par Labank de Moris, existe depi 2007. Kan ti met sa anplas, Labank Santral ti pe pibliye enn deklarasion lor politik moneter apre sak reynion di MPC pou explik bann prinsipal evaliasion e konklizion de zot reynion. Depi desam 2011, bann prose-verbo de reynion di MPC pibliye lor sit de Labank de Moris de semenn apre sak rankont. Dan sa reynion la, bann manm di komite pran an kont bann dernie devlopman ekonomik internasiono, bann kondision ekonomik nasional aktiel, bann previzion de bann anplwaye de Labank de Moris, avek lekilib de bann risk pou linflasion e lakrwasans avan zot desid lor to direkter. Ki ete sa politik moneter? Se laresponsabilite de bann labank santral ki bizin vey a lastabilite moneter e finansier pou favoriz laprosperite ekonomik. Lapolitik moneter, se lansam de bann desizion ki pran par Labank de Moris pou regil lof de lamone, le to dintere e donk laktivite ekonomik, lastabilite de pri e de to de sanz. Le to direkter, se le to lor ki Labank Santral pret larzan a bann labank komersial an ka de mank de fon. Li bon fer resortir ki le to direkter pa'nn sanze depi avril 2020 a Moris, li a 1,85%. Pli to dan lane, an fevriye 2021, Komite Politik Moneter de Labank de Moris ti swazir pou mintenir le to direkter a 1,85%. Zot ti alor pran an konsiderasion bann perspektiv pou lekonomi global ki ti pe ameliore avek fabrikasion vaksin kont COVID-19. Lekonomi lokal ti osi ena enn repriz pou trwaziem trimes 2020. Bann analis de Labank de Moris ti pe mem prevwar enn krwasans de 7,9% pou Moris an 2021. Pou MPC meeting le 4 out 2021, gouverner de Labank de Moris, Harvesh Seegolam, ti evok lavaksinasion ek bann sign pozitif pou bann lekonomi kouma Moris ki depann lor tourism. La ankor, to direkter ti mintenir a 1,85%. Sa to la pa'nn nonpli sanze pou 60em reynion Komite Politik Moneter an oktob 2021. Dernie rankont de Komite Politik Moneter de Labank de Moris pou sa lane la ti tenir le 15 desam. Ena enn nouvo fakter ki'nn rant an ze dan kalkil bann analis de Labank de Moris, se Omicron ek so bann linplikasion. Bann analis inn baz zot lor lefe ki lekonomi lokal pe fer enn prev de enn meyer rezilians avek linpak pozitif reouvertir frontier lor tourism, me osi par rapor a santiman ki pe prevalwar avek booster dose pou mintenir le to direkter a 1,85%. Labank de Moris pe egalman table lor enn to de krwasans de 5% pou sa lane la e enn to dinflasion de 4% pou Moris. Reynion le 15 desam ti tre probableman ladernie sou format aktiel, avan ki Labank de Moris revwar so kad de politik moneter ki pou rant an viger lane prosenn. Prosenn rankont di MPC prevwar an mars 2022.